Braidd yn fformol fel hyn, ynddo? Ti'n meddwl bod yn capaw neu beth? Helo, a chroeso i'r sioe. Gareth dwi, ac wsos yma dwi'n cael cwmni Annie Glas. Cymset, Annie? Helo. Annie Glas, a.k.a. Annie Saunders. Ie. Sorry, nes i mynd yn confused rhwng chdi a dy chwaer. Mae Gwenno yn neud y dda, yndi? Yndi, mae Gwenno yn neud y wir yn dda. Siwr bod mam a dad yn prawd iawn o'r hen Gwenno. Ydyn. Sut fysa chdi'n disgrifio music ti ta, Annie Glas? Wel, mae'n bop, mae'n cerddoriaeth pop, ond a sain bach yn dywyllach, falle. Fi'n effernol am ddisgrifio cerddoriaeth. Go on. Na, dyna gys i dy fi. Sorry, ydw i wedi siomi ti? O'n i'n clywed bod ti hefyd yn tynnu lluniau ni? Ydw, fi'n gwneud lot o luniau. Fi wedi gwneud eitha lot o gloriau albums a EPs artistig yng Nghymru. Fi'n eitha balch ar nhw, fi'n mwynhau i wneud hwnna. A dyma'r llun nes di wneud i album Brigyn? Ie. Dwi'n gyda ni? Na? Nawn ni jyst hitio fyny'n post, ia? Nawn ni roed ar y sgrin? Reit, os ydy pob yn gallu jyst ymateb i hwnna wan? Neis iawn. Hyfryd. Diolch yn fawr. Licio'r lliwia. Diolch. Ti licio Brigyn? Fi'n licio Brigyn, ydw. Pwy arall ti licio ar y sy'n? Fi'n licio Pencadlys. Dwi'n licio bandana. Ti'n licio bandana? Ti'n be, fi'n wedi clywed lot o bandana, i fod yn onest. Ti'n nabod bandana? Fi wedi cwrdd y cwpl o'n nhw, do. Ti single? Na. Di cario, ti'n nabod bandana? Ydw, fi'n meddwl. Allan ag o number o gynnwch di wedyn. OK. Fi'n teich yn mynd soft. Reit i orffan heddiw, dyma cwestiwn Twitter y wythnos, Annie Glas. Are you paying too much for your mortgage? Not anymore. So diolch, cwestiwn da. A diolch i chdi, Annie Glas. Diolch yn fawr. O gyd i fynd. OK, hwyl. Da. Oh, shit, nes i'n ofo gofyn wrth i pan bod ti'n gael alw'n Annie Glas. Annie! O, mae di mynd.